สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Choꞈ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ hpaˍ feu taˇ laˆ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ liˇ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. A meh aˉ htaˇ maˇ g'a taˆ la ve, a suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi heh hk'aw aˬ miˍ leh ca g'aˆ-e leh, hui jaˇ-e laˇ ve sa naˍ ve k'oˆ caweh mehˆ teˇ to teˇ le. Naˇ naˇ kaꞈ te maˇ gaˬ la yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ k'o a ciˉ hkeh la awˬ lawn le teˇ nyiˇ nyi jehˇ-a leh, a loˍ mawˬ mawˬ kanˉ teˇ pawˆ ca te ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ. Sa naˍ ve poˬ htoˇ cawꞈ naˍ ve awˬ teˇ to teˇ liˇ g'awˬ naˍ laˇ ve le, g'aˇ va kuiˬ kaꞈ ca g'a g'a k'ai mehˍ le. Ca nyiˇ gaˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve k'oˆ ma le a loˍ. Hk'a dehꞈ yoˬ. Heh hk'aw kanˉ te nyi ca te aˉ k'o, nyiˇ nyi shehˆ nyi sa naˍ ve k'oˆ hk'a dehꞈ yoˬ. Hk'e te leh a meh aˉ htaˇ sa naˍ jaˇ leh le maˇ hkiˇ laˇ leh awˬ maˇ taˆ la ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o law naˍ ve ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ ca maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Yoˬ le, a meh aˉ htaˇ maˇ taˆ la leh awˬ, nawˬ hui g'aꞈ ca kaꞈ ca maˇ mawˬ ve naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ liˇ law haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Nyi bawˬ leh baˬ la poˬ le naˍ. Taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ. Yawˇ paˍ cawˬ leh awˬ na paˍ maˇ cawˬ ve law k'o, awˬ bon maˇ g'a le. Yawˇ paˍ cawˬ k'oˆ-e na paˍ g'a cawˬ ve mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Facebook chi kaꞈ chehˇ chehˇ k'o-e, teˇ yaꞈ teˇ yaꞈ te taˆ laˇ ve, maˇ k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ ve te ve ceˇ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ chehˇ k'o le, Facebook fan page paˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ ve k'o, Facebook chi mehˍ te puiˉ jaˇ. Te puiˉ jaˇ mehˍ. Chi hk'e kaꞈ te puiˉ law le Facebook chi. A loˬ, chi hk'awꞈ mehˍ, haw kaꞈ haw a paˇ oˬ k'oˆ ma. Mvuhˇ kaˆ ve hk'e ceh tiˉ peuˬ e tuˬ le naˍ. Haw kaꞈ k'awꞈ haw a paˇ oˬ mehˍ le, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma kaꞈ k'oꞈ e peuˬ leh awˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ bon te leh awˬ hkawˇ awˬ shaˉ a tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, a loˬ yaꞈ puiˉ aˉ mehˍ, caˬ puˍ aˬ liꞈ kawꞈ taˍ kaꞈ k'ai jaˇ k'oˆ ma, caˬ puˍ aˬ liꞈ kawꞈ taˍ hkawˇ kaˇ-oˬ laˇ nawˬ hui. Caˬ puˍ aˬ liꞈ kawꞈ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e le kaˆ jaˇ heꞈ laˇ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaˆ jaˇ le, iˉ kaˆ maˇ hehnˇ ve ceˇ. Iˉ kaˆ maˇ hehnˇ ve taˇ te mehˍ, awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ la mehˍ, buiˇ kaꞈ tcuhˉ la ve mehˍ. Iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ teh leh hehˆ mehˍ le kaˆ jaˇ kaꞈ. Teˇ haˉ hkanˍ teˇ haˉ hehˆ le, teˇ haˉ le le maˇ hehnˇ kaꞈ. Teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw chehˇ k'o kanˉ te k'o le haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, le mvuhˇ hk'aw chi haw jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, Iˉ kaˆ teˇ nyi nyiˇ pawˆ kaꞈ g'a hehˉ ve k'oˆ ma, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ hehˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ maˇ hehˉ le, mvuhˇ shawˉ ceh hehˉ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. G'a hehˉ jaw k'o maˇ hehˉ k'o teˇ yaꞈ k'ai law k'oˆ ma le, chi hk'e kaꞈ. Iˉ kaˆ maˇ hehˉ ve nyiˇ haˉ gaˬ ve chaw cawˬ laˇ. Cawˬ laˇ, haˉ k'oˆ tawˆ la mehˍ. Mvuhˇ hk'awꞈ k'o teˇ haˉ e, maˇ hehˉ a kaꞈ le haw ve, ca chehˇ maˇ g'a, ca chehˇ maˇ g'a mehˍ. Bon laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share kaꞈ le a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ tcuhˉ mehˍ. Siˍ liˇ nyi tuˬ ve kaꞈ pehˉ jaˇ k'oˆ ma. Siˍ liˇ nyi k'o tu maˇ gaˬ la ve mehˍ le, awˬ yeꞈ caˇ e ve a. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ suh ve lawˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'a le naˍ, oˇ g'a law vaˬ le, chaw paˇ ca k'awꞈ chehˇ a nyi nehˬ. Maˇ chehˇ tcuh laˇ ve teˇ te ve, aˉ tawˆ la mawˬ ve aˬ. Facebook paˇ awˬ mawˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ, ngaˬ meh aˉ mawˬ neˬ. Facebook paˇ awˬ aˉ mawˬ heꞈ, nawˬ hui paˇ awˬ mawˬ leh a. Teˇ hkui g'aꞈ chaꞈ nyi a nyi shaˍ mehˍ le. Facebook paˇ awˬ maˇ mawˬ heꞈ mehˍ. Wow, mawˬ law mehˍ. OK, taˆ la awˬ lawn le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook paˇ awˬ 293 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn vaˬ. Maˇ mawˬ teˇ k'o leh ngaˬ k'o g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui g'a mawˬ ve aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ve chi le. Aˉ poꞈ awˬ caꞈ piˍ ceˇ, aˉ poꞈ chi teˇ yanˇ le, oˇ YouTube paˇ awˬ kaꞈ 183 g'aˇ gaˬ la oˬ ve law vaˬ, ngaˬ ca maˇ mawˬ ve. Teˇ hkui shehˍ mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ tcuhˉ chehˇ piˇ a haˍ. Yaꞈ sheh htaˇ aˉ poꞈ awˬ lawn k'oˆ aˉ ve kaꞈ teˇ hkui k'aˉ shaˍ mehˍ le. Teˇ hkui k'aˉ shaˍ mehˍ. Teˇ hkui shehˍ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˆ mehˍ. Oˇ, teˇ hpawˇ le le kaꞈ taˆ la awˬ lawn mehˍ. Mawˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, Facebook paˇ awˬ e mawˬ le, YouTube paˇ e mawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ comment taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Aˉ poꞈ awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ vuiˬ a ve aˉ poꞈ chi aˉ daꞈ leh a, aˉ daꞈ leh a, awˬ shehˍ ma kehˉ kaꞈ daꞈ ve chi aˉ poꞈ mehˍ le. Eˬ le, haꞈ lu diˬ jaˇ le, chaw awˬ dui le ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ cawˬ ve le. Chi lehˬ le awˬ nyi ma nehˬ niˇ le nuˉ awˬ meh aiˉ hpawˇ yawˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ ve saiˍ hpaw a ve mehˍ le. Yawˇ ve saiˍ awˬ meh chi ร้านภูผาสวย le, chi chaw hk'awꞈ nawˉ paˆ kaꞈ yawˇ te laˇ ve mehˍ le chi le. ร้านภูผาสวย le, chi kaꞈ yawˇ te laˇ ve mehˍ le. Chaw ha kaꞈ le hk'awꞈ nawˉ paˆ ve kaꞈ, awˬ shehˍ ma e daꞈ, nyi ma e daꞈ le. Awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ puiˉ jaˇ le. Awˬ shehˍ ma ceh tiˉ daꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ, nyi ma kaꞈ k'awꞈ daꞈ jaˇ le. Chi kaꞈ yawˇ te taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ nyi ma nawˉ nehˬ niˇ le ร้านภูผาสวย k'oˆ ve le, yawˇ ve saiˍ awˬ meh naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ vuiˬ a ve aˉ poꞈ chi nawˬ hui nyi a k'o hk'aˬ hk'e le, daꞈ laˇ. Tawˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ hk'aw kaꞈ le, chi le, ซับใน hk'a dehꞈ te a ve le. Awˬ hk'aw kaꞈ nyiˇ paˆ kaꞈ veuꞈ hpehꞈ la yoˬ k'oˆ ma, chaw awˬ hk'aw k'o สีม่วง le. Hk'a dehꞈ ซับใน ve chi hkaˆ paˍ le, caꞈ htawˇ a ve chi kiˇ daꞈ jaˇ, g'oꞈ hkeh kaꞈ daꞈ jaˇ le. Maˇ ca pfuhˇ tawˆ la mehˍ le, chi aˉ poꞈ laꞈ tiˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw aˉ poꞈ hpaw k'awꞈ hoˆ k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ e k'oˆ leh a sheh ngaˬ e a na nyi leh le, aˉ poꞈ hpaw k'awꞈ hoˆ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ htaˇ Laˇ huˍ chaw mawˇ co-e ve aˉ poꞈ yoˬ le chi le. Daꞈ laˇ. Daꞈ jaˇ le. Shaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hk'oˆ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ na nyi sheˍ le yaˇ a le. Teˇ hk'oˆ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ naˍ le, a teˇ hkui na nyi leh k'awꞈ hto laˇ le. Shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ ha htawnˍ ve ceh tiˉ daꞈ ve maˇ heˆ law, tehˬ tehˬ ve k'awꞈ mawˬ a k'o le, awˬ ha hk'aw aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ jaˇ mehˍ. K'awꞈ heuˆ gaˇ law k'o le, ร้านภูผาสวย le Facebook page hpawˇ htaˆ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ nyiˇ ma ehˉ le, chi jaˇ le, saiˍ kaꞈ caꞈ htawˆ tuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ vuiˬ teh a leh te chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ aˉ poꞈ yawˇ tawˇ la ve le. Nyiˇ cuꞈ ve mehˍ, teˇ cuꞈ cawˬ heˆ le, maˇ g'a vuiˬ sheˍ, a mvuhˬ shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ vuiˬ taˆ la le. Oˇ ve k'o hteh duˬ kaꞈ feu laˇ ve mehˍ le. Chi aˉ poꞈ awˉ lawˉ yaꞈ puiˉ chi teˇ hk'oˆ awˉ lawˉ vuiˬ maˍ laˇ shaˍ le. Nyiˇ cuꞈ feu laˇ ve le. Hk'e k'o a mvuhˬ shawˉ hpeuꞈ teˇ cuꞈ k'awꞈ vuiˬ maˍ laˇ le. Laꞈ tiˉ kaꞈ daꞈ jaˇ, chi nyi a nyi sheˍ, vuiˬ kaꞈ vuiˬ sha jaˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ naˉ, heuˆ gaˇ k'o le, เพจร้านภูผาสวย awˬ hk'aw lo le htaˆ loꞈ e mehˍ. Le yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ po kanˉ te chehˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh le, Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ hawˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ kaꞈ tawˇ fuiˉ laˇ ve laiˉ hk'oˆ gaˬ-oˬ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le, awˬ nyi ma nawˉ neh neˇ le piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a dehꞈ hawˇ g'a piˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve le, aˉ poꞈ fuiˉ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ meh kaꞈ tcuhˉ taˇ hteꞈ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ceˇ le, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve aˉ meh haˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o hpu taˇ laˇ ve le, teˇ hpaˍ law k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ fuiˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le, nawˬ hui shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ le, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ. OK, teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e yoˬ le. Taˍ yoˬ mehˍ, yaꞈ sheh awˬ maˇ taˍ heꞈ ve mehˍ. Le teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ sheˍ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ, a yiˇ te leh awˬ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ le 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 11 nyi vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ naˉ le, teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw leh maˇ naˍ maˇ gawˬ ve law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le sa taˇ teˇ hpaˍ g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le, hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, uˉ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, nyiˇ ha pa, February ha pa ve awˬ yanˇ chi peuˬ laˇ hpawˇ law k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ kaꞈ le awˬ meuˇ awˬ meuˇ yawˇ k'ai leh, lehˬ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ taˆ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ hk'aw hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ tehˆ g'a taˍ ve chaw le 14 taˍ leh 19 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o kaˆ jaˇ heˆ law mehˍ. 6 taˍ leh 15 องศา chi awˬ hk'aw lo chehˇ a heˆ ve ceˇ. Hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaˆ jaˇ heˆ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ heˆ htaˇ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ heˆ htaˇ le awˬ leh meuˇ le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ yaˇ la naˍ le hk'aˬ hk'e naˍ le, k'o mvuhˇ haw hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ piˍ pa k'ai puiˉ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a mawˬ ve lehˬ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ gaˬ la ve chi kaꞈ awˬ g'aˇ yawˇ e leh le maˇ kaˆ taˇ-oˬ law ceˇ. Le hk'e k'o 12 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, k'awꞈ lehˬ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. 2 taˍ leh 5 องศา k'awꞈ lehˬ taˆ e tuˬ yoˬ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, mvuhˇ cha chiˆ leh haw a laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ca k'oˆ ve law k'o, le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, peuˬ laˇ htaˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ nawˬ hui dawˇ nawˇ le naˍ le kaˆ jaˇ ve hk'a shuˍ naˉ le, teˇ pawˆ haw ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˉ taˍ mehˍ. Le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 kaꞈ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma pa haˉ lonˉ chi ve htaꞈ yuˬ daꞈ maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ paˇ awˬ ku ve le, Manˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ le, miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ ve Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ naˉ le, aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tuˬ le teˇ mvuhˇmiˬ le le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh awˬ, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 chi teˇ hpaˍ yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ caˉ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ haw tsuhˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le 43 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ. A loˬ, haw a laˇ k'o, พัดลม leh awˬ le mvuhˇ haw gawˬ tuˬ ve แอร์ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ la ve k'oˆ ma. Haw jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ peu jaˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'o hk'aˬ yehˬ chi yehˬ พัดลม hpaw le teˇ hpaˍ k'o แอร์ hpaw ve le, oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, haw ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ la maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ yehˬ yehˬ law k'o awˬ meunˍ kaꞈ k'ai ve ceˇ. Le แอร์ laiˉ maˬ hpaw ve htaꞈ pa taw naˉ le, le hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ haw jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law. Le hk'e te leh, 3 ha pa te leh 4 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te leh le vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ le hk'e k'o, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le ponˬ laˬ taˉ ve 15 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le cawˬ hk'awꞈ hk'aw hk'e taw taw, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ maˇ ve maˇ mawˬ jaw heꞈ ceˇ mehˍ. Le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve lehˬ le, caˇ laˇ chi lehˬ awˬ sehˉ g'aˇ gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ mehˍ. Le ponˬ laˬ taˍ ve 15 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tehˆ nyi ve law k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ le teˇ ha pa hpaˆ ceh tiˉ peuˬ la geh heꞈ kaꞈ le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve chaw caˇ laˇ laiˉ meunˍ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Le chaw kaꞈ suh awˬ lawn mehˍ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'e k'o, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ le awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ te veu laˇ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui a naˍ โควิด aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ. Le naˬ ve kaꞈ โควิด aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ naˬ hehnˇ jaˇ law ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, kaˆ na chiˆ na hawˇ na chiˆ na hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo แพนด้า maˇ chehˇ ve awˬ pfuhˇ ma lehˬ, สายพันธุ์ A และสายพันธุ์ B ceˇ mehˍ. Le tcuh yehˇ naˆ ma lonˉ a naˍ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hpehꞈ k'oˆ kaꞈ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma pehˉ g'a veu laˇ kaꞈ, naˬ ve hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o, hk'e taw taw maˇ naˬ jaˇ law ceˇ. Hk'e te leh awˬ pfuhˇ ma awˬ chiˇ hpoˆ aꞈ maˇ loꞈ e law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ juˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ e leh, awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve lawˆ naˬ ve teˇ caˉ k'awꞈ te htehˍ naˍ k'ai ve ceˇ. Le hk'e k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ le a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, naˆ tsuhˇ vaˇ si teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ ve teˇ g'oꞈ chi kaꞈ hk'a dehꞈ ca juˆ faˍ taˍ cawˇ law. Le 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ htaꞈ g'a k'oˆ kaꞈ, le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ ca pehˉ g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a naˬ jaˇ leh, le awˬ pfuhˇ ma awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tuˬ le g'a ga htaꞈ laˇ, g'a ga faˍ laˇ g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve chaw caˇ laˇ lehˬ awˬ sehˉ g'aˇ hk'a gaˬ gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. Yaˇ ehˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve maˇ jaˇ law. Le kaˆ naˍ chiˆ naˍ jaˇ law mehˍ. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi le, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ. Leh chi teˇ hkui law k'o le mvuhˇ haw shaˉ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'ehˆ hk'ehˆ tcuhˍ ve teˇ ha pa pa kaꞈ k'ai ve law. Le hk'e te leh tcuhˍ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ chiˇ hpoˆ g'a ca, X-ray g'a ca htawnˍ nyi ve mehˍ. Tcuhˍ jaˇ kaꞈ hk'e te hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ le, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo teˇ yaꞈ yaꞈ le, awˬ pfuhˇ ma ca geh a ve law k'o, awˬ chiˇ hpoˆ teˇ hpaˍ paˆ e a laˇ k'o naˉ le, shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ sa taˇ teˇ ma mawˬ ve le, yaˇ nehˬ a shaꞈ 10 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ yawˇ chi awˬ le shuˉ liꞈ, awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ shuˉ liꞈ dawˬ ve ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh shuˉ liꞈ ไฟฟ้า k'awꞈ dawˬ ve ceˇ mehˍ. A shaꞈ 15 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ dawˬ veu laˇ leh a shaꞈ 17 hk'awꞈ gaˬ leh le, yawˇ g'aˇ hteꞈ tcuhˍ ve ceˇ k'oˆ ma, tcuhˍ leh tcuhˍ jaˇ leh suhˍ kaꞈ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yawˬ X-ray le awˬ chiˇ hpoˆ X-ray ca htawnˍ nyi ve chaw le awˬ chiˇ hpoˆ maˇ hpehꞈ-o law ceˇ. Ha kuiˬ leh hk'e le k'oˆ k'oˆ lehˬ hpehꞈ-o law ceˇ. Le hk'e k'o, nyi a nyi sheˍ le shuˉ liꞈ chi teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ awˬ chiˇ hpoˆ htaꞈ te luˬ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui lehˬ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'oˆ ve mehˍ. Le aˬ miˍ tuˉ law k'o lehˬ chi teˇ hkui lehˬ meuˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ le htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ shaˉ g'awˬ chehˇ ve maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma le PM 2.5 chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ naˬ ve hpawˇ le g'a naˬ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ maˇ g'a shaˉ tsuhˇ ve, teˇ hpaˍ le hk'awꞈ hk'aw naˬ tcuhˍ yehˇ naˬ ve, teˇ hpaˍ le awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˬ hpehꞈ k'ai ve. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ lehˬ, le mvuhˇmiˬ ve pa haˉ lonˉ awˬ lawn lonˉ ma yuˬ leh teh taˍ ve mehˍ. Le hk'e k'o teˇ kaˬ le le a shu yawˇ จังหวัด le ผู้ว่าราชการจังหวัด uˉ peunˍ taˍ ve le teˇ จังหวัด le le aˬ miˍ maˇ g'a toꞈ tuˬ naˉ le g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le teˇ อำเภอ le le, teˇ ตำบล le le, teˇ hk'aˆ le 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 hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ le hk'a dehꞈ g'a faˍ leh g'a nyi haꞈ shaˉ k'ai ve yoˬ. Teˇ yanˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ kaꞈ le hk'aˆ sheh leh mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ g'a paoˇ ve mehˍ. Aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh hk'aˆ sheh g'a paoˇ ve le. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล กรมการปกครอง hpawˇ tawˇ hkawˇ gaˬ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hk'aˆ le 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 hk'aˆ sheh paoˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a paoˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'aˬ teˇ hk'aˆ maˇ g'a kaˇ heꞈ le. Hk'aˆ sheh paoˇ ve awˬ maˇ g'a kaˇ heꞈ ve cawˬ laˇ. Hk'e k'o teˇ shawˉ teˇ haˉ le g'a paoˇ ve tehꞈ k'oˆ leh le กระทรวงมหาดไทย hpawˇ chi teˇ hkui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teh peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ mehˍ le, maˇ shiˍ leh tuˉ k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ kaꞈ yuˬ g'a leh a yiˇ te-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o le chi teˇ tcuhˉ mehˍ shi hpfuhˇ taˆ jaˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shi caˆ teˇ baꞈ ve hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le. Oˬ le ngaˇ meunˍ gaˬ-e la yoˬ ceˇ mehˍ. Shi caˆ teˇ baꞈ ve le awˇ meunˍ suhˍ hiˉ taˍ leh awˇ meunˍ hiˉ hiˉ hk'e gaˬ-oˬ law ceˇ. Oˬ le ngaˇ meunˍ gaˬ-e la yoˬ law mehˍ shi caˆ teˇ baꞈ ve. Oˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ le ngaˬ hui chaw yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ htaˇ naˉ yehˬ k'a ca htaˇ, shi caˆ chaw le teˇ baꞈ ve kaꞈ teˇ meunˍ hpaˇ-e ceh tiˉ heꞈ k'oˆ ma. Pu htawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nyiˇ pun shehˆ pun taˆ la-oˬ law mehˍ. Le shi caˆ shi laꞈ piˍ vuiˬ teh-a maˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ hawˇ ve law k'o awˬ mehꞈ g'a jaˇ le. Shi kaꞈ yawˇ-e ve maˇ cawˬ law le. Taˇ kaˍ te ve awˬ mehꞈ g'a jaˇ ve lehˬ le shi taˇ kaˍ te ve le miˬguiˬ taˇ kaˍ te ve chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ mehꞈ g'a ve hpawˇ tiˉ cawˬ ve law le shu-e ve hpawˇ maˇ cawˬ law mehˍ le. Shi taˇ kaˍ te ve le hk'e te leh miˬguiˬ vuiˬ leh hawˇ ve taˇ kaˍ te ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ mehꞈ ve hpawˇ tiˉ cawˬ law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui shi caˆ kaꞈ le teˇ baꞈ ve a laˬ hk'e awˇ meunˍ hiˉ hiˉ gaˬ-e yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui le taˇ nyuꞈ kaꞈ suh hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ga nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le shi hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw shi hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ ve le chaw hk'awˇ dawˆ la ve aꞈ le kawˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le shi caˆ shi laꞈ piˍ kaꞈ hk'e ma ma taˇ pfuhˇ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw chaw hk'awˇ dawˆ la mehˍ. Hpu law k'o dawˆ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ le chi beuꞈ neˉ hui hpu guˉ piˇ hk'aw hpu tcuhˉ caꞈ maˇ keu yehˇ le. Aˬ ma yehˇ ve le k'o โทรศัพท์มือถือ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ ve. Hk'e k'o chaw hk'awˇ dawˆ kaꞈ dawˆ yuˬ k'ai maˇ g'a le โทรศัพท์มือถือ hk'aw keu-a ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o shi caˆ shi laꞈ piˍ law k'o nawˬ tcuhˉ-a ve law k'o shu mawˬ ve dawˆ yuˬ k'ai g'a ve mehˍ le. Chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ g'a faˍ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shi awˬ hpfuhˇ taˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui g'a faˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ aˬ miˍ naˍ maˇ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ maˇ haw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le k'o k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ law k'o kaꞈ le, saiˍ lonˉ maꞈ tehˬ teˇ kuiˬ hk'a se no teˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ aˬ miˍ maˇ g'aˇ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ suhˉ maˇ gaˬ heꞈ k'o naˉ le รัฐบาล kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ aˬ miˍ maˇ haw piˇ ve le naˍ maˇ kaꞈ maˇ haw piˇ ve, oˇ hk'e te laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a cawˇ-e chehˇ haꞈ ve yoˬ le. Naˍ maˇ kaꞈ hk'aˆ ve le aˬ miˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve a cuˇ yaꞈ kaꞈ le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve a cuˇ yaꞈ kaꞈ แก๊ง call center le nuˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ti hpawˇ leh te chehˇ ve aꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpeh ve ceˇ le. Teˇ nyi ve aꞈ hiˉ chi g'aˇ awˬ ha g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le แก๊ง call center awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ te chehˇ law ceˇ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ yuˬ g'a laˇ leh chaw paˉ k'awꞈ hpehˇ hk'awꞈ laˇ ve le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ แก๊ง call center ca te chehˇ-a ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ naˉ le yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ mvuhˇmiˬ chaw hk'awꞈ feu laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˇ awˬ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ oˇ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suh a yiˇ k'awꞈ te tuˬ yoˬ le. A hk'e le k'awꞈ la leh awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ ca te yaꞈ-a leh Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw k'awꞈ la k'o hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ te mehˍ. Hk'e k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า chi le hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ tuˬ le, le hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hawˇ laˇ tuˬ le, naˍ maˇ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hawˇ laˇ tuˬ le k'oˆ leh le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve a cuˇ yaꞈ kaꞈ le dawˇ law ve yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law ve naˉ. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี le yaꞈ nyi นางสาวแพทองธาร ชินวัตร yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve aˬ, a laˬ hk'e nyiˇ suhˉ law nyi-a nyi shaˍ ceˇ le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล leh แก๊ง call center le nuˇ paˇ awˬ le te chehˇ-a ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga g'aꞈ yuˬ g'a ga g'aꞈ hpehˇ laˇ leh le แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ yawˇ k'ai g'a ve law k'o le nyiˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh le, hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ tuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hpehˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า maˇ k'oˆ naˉ le, naˍ maˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve meh sehˉ cuˬ hoˆ ve k'oˆ leh le, meh sehˉ cuˬ maˇ hoˆ le, k'ai k'ai laˬ laˬ g'a chehˇ-aw le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ naˍ maˇ le pfuhˇ k'oˍ keu leh maˇ mvuhˇmiˬ paˆ ve chaw maˇ g'a hawˇ piˇ ceˇ mehˍ le. Meh sehˉ awˬ ceˇ haiˉ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le, naˍ maˇ pfuhˇ k'oˍ keu leh maˇ mvuhˇmiˬ paˆ maˇ g'a hawˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ, nawˬ hui naˍ maˇ pfuhˇ k'oˍ a keu leh le, maˇ mvuhˇmiˬ paˆ lo chaw aꞈ ca hawˇ piˇ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ mvuhˇmiˬ paˆ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ awˬ ve kaˇ le, nawˬ meh sehˉ awˬ g'aꞈ loꞈ la leh naˍ maˇ ca keu la ve le. Yaꞈ hk'aˇ pfuhˇ k'oˍ hk'aw vuiˬ keu k'oꞈ e hpehꞈ aw laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hk'e k'o meh sehˉ cuˬ maˇ hoˆ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˆ ve chaw kaꞈ chaw paˆ laˬ chehˇ-aw le, chaw paˆ ve kaꞈ oˇ paˆ loꞈ e chehˇ-aw le, meh sehˉ cuˬ maˇ hoˆ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ le, sa taˇ kaꞈ online hpawˇ ve chaw yonˍ g'a ve kaꞈ cawˬ leh yonˍ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a chi nyi tehˆ nyi heˆ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ suhˍ online hpawˇ hpehˇ tawˆ a ve TikTok maˇ k'oˆ le, Facebook paˆ awˬ laiˉ ceuˬ le, sa taˇ awˬ pawˆ awˬ kehˉ kaꞈ peh jaˇ ve htaꞈ pa taw, sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ g'a chi nyi tehˆ nyi leh g'a leuˆ ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Le, k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Le, hpu teˇ meunˍ ve le, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le k'oˆ leh le, a loˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Le, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chaw hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le k'oˆ leh le, na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Le hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ tawˆ la leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต le shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi kaꞈ caˉ leh piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Vaiˉ chaw ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ le yaꞈ nyi yawˇ tawˆ la leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ law na ve naˉ le, nawˬ hui teˇ maˇ heˆ, ngaˬ kaꞈ law na ve le, ngaˬ yaˇ kaꞈ na laˇ ve, neˇ e-oˬ, hpu teˇ meunˍ ve meh chi meh, neˇ hui shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ meh aˉ g'a ve le k'oˆ leh na laˇ ve le, yaˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ law le. Hk'e k'o le, แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, gu hehˇ taˍ loˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a maˇ g'a ve le teˇ hpaˍ le แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ nyi g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ meunˍ baꞈ ve shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ, maˇ cawˬ ve maˇ heˆ le. K'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu to maˇ piˇ laˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ ceˇ le. Shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo hpu to maˇ piˇ laˇ-oˬ ve ceˇ. Hpu to maˇ piˇ laˇ leh hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ ve le k'oˆ k'o le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo mawˇ g'a pa caˇ ve ceˇ le. โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ a ve htaꞈ pa taw naˉ le, hpu to maˇ piˇ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ lehˬ le. Hk'e k'o mawˇ g'a pa caˇ e ve le. Hk'e k'o, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ leh แอปพลิเคชันทางรัฐ chi teˇ hpaˍ le gu te peuˬ ve law k'o le, awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ kaˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ gu heh chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, daꞈ ve sa taˇ yoˬ naˉ le, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ, cawˬ tuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh le, รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve le, นายพิชัย le, yawˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chaw kaꞈ g'a tuˬ law mehˍ le, dawˇ law ve awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn naˉ le, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ g'a k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a feu gaˬ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Le ngaˬ hui awˬ paw caw kaꞈ leuˉ aˉ geh sheˍ k'oˆ ma le, hk'e k'awꞈ te leh 5 ha pa 11 nyi htaˇ law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกเทศมนตรี le เทศบาล awˬ hk'aw lo นายกเทศมนตรี k'awꞈ leuˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o le นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด leuˆ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve 5 ha pa 11 nyi htaˇ law k'o le, เทศบาล le awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve kanˉ te paˍ naˉ le, นายกเทศมนตรี k'awꞈ leuˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 5 ha pa 11 11 nyi ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, suhˉ pawˍ 12 nyi lehˬ le วันมาฆบูชา k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ ve mehˍ le suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Le hk'e k'o, suhˉ peuˬ shehˆ nyi cawˇ ve naˉ awˇ nyi ngaˇ nyi kanˉ k'awꞈ te ve mehˍ. Le hk'e k'o, suhˉ awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ le teˇ kaˬ le le kaꞈ hoˆ ve le ภาษา hpawˇ a yiˇ uiˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, le a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ teˇ kaˬ le le kaꞈ hoˆ ve tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nawˬ aˉ laˇ ve le a mvuhˇ teˇ hkui teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ law k'o, le a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ a hpu awˬ suhˍ awˬ lawn ca caˉ daꞈ e ve naˉ le, hk'aw hk'oˆ chehˇ ve chaw mvuhˇ hk'aw yaꞈ la ve chaw nga e ve maˇ heˆ mehˍ le haˍ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o, k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, suhˉ pawˍ law k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le kanˉ maˇ te tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi kaꞈ maˇ te le, le awˬ hk'e le, awˬ hk'e g'a na k'ai peuˬ naˉ hk'e te leh suhˉ kaꞈ le tzuhˬ maˇ g'a hawˇ ceˇ mehˍ. ภาษา hpawˇ a yiˇ uiˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le tzuhˬ maˇ g'a hawˇ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le suhˉ viˆ hku lonˉ หนองบัวหาด hpawˇ 15 nyi hk'a gaˬ le nawˬ hui ca geuˆ awˬ ha ca htawnˍ hpehꞈ heꞈ ve ceˇ mehˍ le maˇ g'awˆ gu heꞈ ceˇ hpaw a heꞈ ve ceˇ le suhˉ viˆ teh a ve le mvuhˇ suhˉ viˆ hku lonˉ หนองบัวหาด k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo le ngaˬ kaꞈ teˇ haˉ ca geuˆ dawˇ k'o maˇ gaˬ heꞈ k'oˆ ma le. A loˬ, a shaꞈ gaˬ la k'o, maˇ ha lehˬ awˬ lawn k'oˆ ma pawehˇ cawˬ kaꞈ le hk'e ceh k'ai paˆ le, pawehˇ cawˬ kaꞈ hk'e ceh, ngaˬ hk'e le hpehꞈ a laˇ ve lehˬ a shaꞈ naˍ baꞈ ka naˉ meh 40 awˬ hk'oˆ k'ai-o ve teˇ moˍ mehˍ. Le ka naˉ meh awˬ hk'oˆ k'ai-o ve teˇ moˍ mehˍ le, aˬ ma pawehˇ cawˬ kaꞈ hk'e ceh k'ai heˍ laˇ ve le, maˇ heuˆ-o ve le nyi ma maˇ pfuhˇ le oˇ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-o law mehˍ le, aˬ ma kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ ve law le, a shu yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ htaˇ law k'o ha lehˬ ve le, shu pawehˇ cawˬ laˇ k'o a lo ha lehˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi law k'o kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo le haꞈ daꞈ ve awˬ nyi Valentine awˬ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Le haꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ daꞈ ve le teˇ geh zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaˇ maˇ g'a hu-e tuˬ, a naˍ maˇ g'a pehˉ g'a veu laˇ tuˬ le ถุงยางอนามัย teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ keu faꞈ ceˇ mehˍ. Le teˇ pawehˇ ceh tiˉ piˍ-oˬ ve awˬ hk'aw lo le a naˍ teˇ hpaˍ ca g'a veu laˇ k'o, teˇ co-e neˉ hui awˬ to le g'a tuꞈ hkanˍ la ve yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui lehˬ lo iˍ a naˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, ซิฟิลิส a naˍ หนองใน ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve naˉ le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve awˬ suhˉ tawˆ beh ve teˇ to teˇ le saˍ leuˉ leh kaꞈ le mawˇ awˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve aꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ suhˉ tawˆ beh ve ceˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ maˇ-oˬ ve haꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ suhˍ daꞈ leh teˇ geh ca zuhꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve law ceˇ. Le hk'e k'o neˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ geh heˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le a lo chi ve awˬ lawn kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ ve tablet teˇ maˬ le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ hkuˇ aꞈ kaꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ le. โครงการหนึ่งนักเรียนหนึ่งแท็บเล็ต ceˇ le กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ ม.ปลาย le ม.ปลาย hiˉ chehˇ ve ม.ปลาย k'oˆ k'o ม.สี่ ม.ห้า ม.หก hiˉ chehˇ ve teˇ moˍ naˉ le hkawꞈ sehˉ g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ moˍ htaꞈ tablet chaw piˇ ve maˇ heˆ le ngaˬ leh liꞈ henˇ tcuh ve ceˇ. Le โครงการ chi le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ ve g'awˇ ve le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le tablet teˇ hpaˍ ngaˬ piˇ ve ceˇ. Le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo le hk'e k'o hkawꞈ sehˉ g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ ม.ปลาย hiˉ chehˇ ve teˇ moˍ naˉ le chi ve kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo le maˇ g'a peu daꞈ jaˇ tuˬ awˬ pon naˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ cuˇ yiˍ ca ve hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le lo teˇ hpaˍ law k'o, เงินกู้ กยศ k'oˆ ve le. เงินกู้ กยศ k'oˆ ve chi, liꞈ hiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpu tsuhˇ leh liꞈ hiˉ ve hpu diˍ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui คณะกรรมการ le เงินกองทุนเงินกู้เพื่อการศึกษา k'oˆ ve กรรมการ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chi teˇ hkui le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpu diˍ chi awˬ hk'aw lo tsuhˇ leh le maˇ k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ la ve laiˉ sehˉ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, maˇ ca caˉ daꞈ leh maˇ hk'awꞈ shehˍ la ve law k'o, le suhˉ jiˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn taˍ keu tuˬ yoˬ ceˇ. Le hpu chi ve lehˬ, tsuhˇ laˇ ve mehˍ, piˇ laˇ ve maˇ heˆ le. Liꞈ hiˉ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ tsuhˇ laˇ ve, le hk'e k'o liꞈ hiˉ peuˬ leh kanˉ g'a te ve law k'o, g'a k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ maˇ hk'awꞈ shehˍ piˇ law k'o, le awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve awˬ nyi awˬ naˉ le awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tsuhˇ hiˉ tuˬ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, le hpu tsuhˇ a ve เงินกู้ กยศ tsuhˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo haꞈ ca caˉ daꞈ e le hk'aˬ ma shehˍ g'a kaꞈ k'oˆ daꞈ hpehꞈ ve le. Suhˉ jiˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn taˍ keu laˇ k'o, awˬ lawn zuhˬ jaˇ mehˍ le. Nawꞈ pa nawꞈ e awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ htaꞈ hkanˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ maˇ daꞈ-o mehˍ le. Hk'e k'o, เงินกู้ กยศ tsuhˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le haꞈ ca caˉ daꞈ leh le hk'aˬ ma hk'awꞈ shehˍ g'a kaꞈ le ca k'oˆ daꞈ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ shehˍ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo, chi teˇ hkui mehˍ, teˇ naˍ riˍ kaꞈ tawˇ yaw maˇ g'a law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hui jaˇ k'oˆ ma, shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ ve hk'e k'ai le ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a yuˬ te leh g'a yaw mehˍ le chi beuꞈ gaˬ leh. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve teˇ law k'awꞈ cawˬ heꞈ ve yoˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ baꞈ hk'aw co awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ ve a ciˉ hto laˇ k'oˆ leh na loꞈ la ve yoˬ le. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ le sehˆ ha pa g'uˇ suhˍ le cawˬ hk'awꞈ paˉ sehˆ ha pa g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ piˍ teˇ moˍ chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ a ve law k'o awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Le กระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ chi nyi tehˆ nyi leh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw law k'o caˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ hpehꞈ sha paw sha awˬ ve law k'o yuˬ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'a ลงทะเบียน ve yoˬ le. Awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve chi kaꞈ le แอปพลิเคชัน ทางรัฐ htaꞈ yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ sa taˇ law na ve chaw teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ haˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล maˇ k'oˆ laˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw paoˇ laˇ maˇ g'a sheˍ le. Hk'e k'o sa taˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ haˆ haˆ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le a lo teˇ hkawehˇ naˍ riˍ ceh tiˉ tawˇ yaw g'a law mehˍ le. Hui jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui liꞈ bvuhꞈ laˇ ve YouTube hpawˇ suhˍ ha teˇ chi hkawꞈ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na bon na bon kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Na ngaˆ kaꞈ le, na iˍ kaꞈ le, เข็มมิสรา kaꞈ le, God love for you ceˇ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve ceˇ yoˬ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ chehˇ a ve ceˇ, bon g'a ga lawˬ laˇ ceˇ, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve chaw kaꞈ le bon g'a ga lawˬ piˇ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ naˍ maˇ e hk'aˆ aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ le yehˇ maˇ lawꞈ le hpehꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve chaw mvuhˇ miˬ suꞈ shaꞈ te k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ daꞈ mehˍ. สุรัตน์เดช kaꞈ le, HF kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Polly Laˇ hu awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh chehˇ laˇ oˬ ceˇ. Aˉ sa kaꞈ le Laˇ hu paˍ สวนี Laˇ hu le, hui hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaˇ sheˍ ceˇ mehˍ. Laˇ hu paˍ Laˇ hu paˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. AS kaꞈ le, Caˬ heh awˬ viˉ ma na tehˉ ดารุณี meuꞈ keu suhˍ awˬ ha maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Suhˍ ha g'aˇ hpaˆ law le YouTube hpawˇ kaꞈ. Hk'e te leh Facebook fan page hpawˇ teˇ hinˉ shehˆ ha g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpehˇ yawˇ shaˍ leh le shehˆ nyi kaꞈ maˇ g'a heꞈ ve chi hk'e cawˬ ve law k'o le awˬ bon te leh a ciˉ hto laˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ pa haˉ cawˬ ve law k'o maˬ le, mawˇ feu kuiˬ chi le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ shaˍ k'o mawˇ maˇ g'a g'a kaꞈ, yawˇ k'o mawˇ shuˍ piˇ-oˬ k'oˆ leh hk'e te hiˍ laˇ law k'oˆ ma, ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ chehˇ nyi ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ ha pa htaˇ kaꞈ shuˍ a ve kaꞈ mawˇ maˇ g'a haꞈ yuˬ kaꞈ cawˬ heꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ le mawˇ shaˍ peuˬ leh shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ mawˇ maˇ gaˬ la ve law k'o, awˬ bon te leh ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ hk'awꞈ a laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mawˇ feu kuiˬ awˬ ti kaꞈ le pa haˉ cawˬ ve law le. Maˇ htiˇ maˇ cawˇ kaꞈ cawˬ ve naˉ, htiˇ ve cawˇ ve cawˬ ve hk'a shuˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hpehˇ yawˇ shaˍ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ nyi gaˬ kaꞈ le mawˇ maˇ g'a ve law k'o, awˬ bon te leh ngaˬ a ciˉ k'awꞈ caˉ k'awꞈ la mehˍ le. Hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve le, chaw naˉ มันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve naˉ le, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ caˉ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o oˉ k'oˍ meuˍ oˉ k'oˍ naˍ kaꞈ naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Naˍ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ peuˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ เก็บเงินปลายทาง law k'o maˇ hpehꞈ le, ส่งฟรี te laˇ gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Saˍ laꞈ ma awˬ teˇ g'aˇ ve hpu baꞈ 50,000 g'a ve maˇ k'oˆ mawˬ laˇ ceˇ. Hk'aˬ hk'e k'o naˉ saˍ laꞈ ma-oˬ, teˇ g'aˇ ve aꞈ hk'aˬ ma naˉ, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ hpu baꞈ 50,000 g'a, suhˆ muiˬ miˬ te ve chaw teˇ hpaˍ hpu chiˇ piˇ ve k'oˆ ve le. Uˉ cuˬ pehˆ hawˇ ve maˇ cawˬ mehˍ le, Laˇ huˍ uˉ cuˬ pehˆ te hawˇ ve maˇ cawˬ. Suhˆ muiˬ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui suhˆ muiˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ k'ai tuˬ ve le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve lawˬ le. Aˬ teˇ hkui ngaˬ sa taˇ g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hto maˍ laˇ le, suhˆ muiˬ miˬ te a ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. OK le, na laˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ ve naˉ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha le, suhˆ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ le, teˇ hpaˍ naˉ le, feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Uˉ cuˬ pehˆ, Laˇ huˍ uˉ cuˬ pehˆ tawˇ hawˍ ve maˇ cawˬ mehˍ le, maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.